fæ ég pappír og jólagjafir Er slæmt að geyma könnu upp á stól Hvernig konfekt vilja amma og afi Yippee-ey, það koma bráðum jól 18-19 veitir alltaf svar Sama hverjir, hvaða, hvers og hvar En þú þarft að slá þráðin En mann stein númeri 18-19 líf þitt auðveldar Nú kostar minna að vita meira 18-19, ný upplýsingaþjónusta